bantukin Pathian biachimnak caan ka vun hmuh ve caah kai lawm tuk ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh e. Hika zawn ah siakhen chim ding a si natein siakhen nih khan luancia zarh hnih ah khan a vun ka chawnh i nangmah nih vun chim ve te law ti khan a ka vun ti. Nangmah nih bantuk zarh ṭha te hna cu nangmah nih chim ko law ti khan ka ti natein nangmah nih chim ko law ti khan a vun ka ti caah Bawipa duhnak si ko lai ti khan ka vun cohlan i keimah zong nih ka lunglawm tein ka vun cohlan timi te kha vun chim ka duh i tuzan ah nan hmai ah chim kai timhmi hi Jesuh kan caah a tuarnak hi si. Hika zawn ah vun chim ka duhmi cu Jesuh Khrih kong kan chim tik le kan rel tik hin tuanbia sawsawh a si lo ti hi tuzan caan ah vun theihter kan duh hna. Tuanbia sawsawh a si lo. Mi pakhat khi vailam cungah a thi i cu a thihnak kong an ṭial sawsawh menmi a si lo. Hi tuanbia hi a taktak a si i kum thong hnih kum a luancia caanmi ah khan siangpahrang van siangpahrang vailam ah an ta a si. Minung sawsawh zong a si lo. Tuanbia sawsawh a si hrimhrim lo ti hi tuzan caan hin vun in theihter hna ka duhmi a si. Caṭialtu pakhat nih ai thawh ai timi cu tuchan zumtu nih Khrih kong, Khrih a thihnak kong he fawi tuk in kan lak ee tete. Tuanbia pakhat sawsawh bantuk lawng hin kan lak ee tete. Sister Agnes timi nu te he a um ee. Jesuh Khrih an rak hremnak hmun hrawng ah hin thawngṭha a rak chim lengmang mi si ee tete. Hi nu te he zeidah tuah ti cun Jesuh Khrih an hremnak a thihnak kong a chim fate he a mitthli luan lo hin um bal lo ee tiah a hmumi paohpaoh nih tette an khan ee tete. Sihmanhseh tu caṭialtu nih a vun timi cu sihmanhsehlaw atu zumtu nih hin cun hi Jesuh Khrih hi kong hi tuanbia sawsawh men mi pakhat khat vailam ah an tahmi sawsawh men ah khin kan ruah cang ee tete. Ka nu le ka pa hna, ka u le ka nau, ka hawile vialte hna theihter kan duhmi hna cu hihi Jesuh Khrih Pathian a si ti he a hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. Tuzan caan ah Jesuh Khrih an hremnak kong te he tuzarh chung cu keimah tawk tein study ka tuah ve. Cu Jesuh Khrih an hremnak cu tuzan caan ah hin nan hmai ah chim ka duh i vailam cung an khen i kan zei ruang dah vailam a thih ti he kan theih zungzalmi a si ko natein zaangdam tein hi Pathian bia fak pin vun ka ruah pi ve law ti hi chim kan duh hna. Zei ruang ti cun Paul nih ti bantukin hika zawn nan hmai ka dir tikah hin ho kong hmanh chim kai tim lo. Zei ruang ti cun keimah kong zong hi chim awk pakhat hmanh ai tlak lo. Vanbawi hu kong hi pakhat hmanh nan theih a herhmi um lo. Jesuh Khrih kong tu nan theih ding a herhmi a si cu zan caan ah hin. Cucaah cun Jesuh Khrih kong hi kan zapi tein kan theih hrimhrim a hauh caah hin tuzan caan ah hin lungthin fak ngai in Pathian bia chim ding zong he kai vun tim ti kha vun chim ka duhmi a si. Jesuh Khrih cu kan theih bantukin a luancia caan ah Gethsemane dum ah thla a cam i lungthin kekkuai taktak in Jesuh Khrih cu Pa sinah thla a cam i a ṭap i a mitthli ai thlak i a thlan kha thisen bantukin a luang i lungfak taktak in a pa hmai ah a kun i thla a cam. A ral pawl nih damiah bantukin zan ah an rak zonh i an rak tlaih i zan khuadei an hrem i thonginn ah an chiah i zingka tein dei hlan in Jesuh Khrih cu biaceihnak ah an chuahpi. Cu biaceihnak an chuahpi tikah cun Caiaphas tlangbawi sin an chuahpi. Caiaphas tlangbawi hma hmai ah hin zeitindah an tuah ti si si ahcun a hmai an bengh i cil an chak i phundang cun sermi minung hna nih hin siangpahrang van siangpahrang zeizong vialte a sertu siangpahrang kha sermi minung nih hin lente an i celh kha a si. Zeizong vialte sertu Pathian a si. Thingkung saram zeizong vialte kan hmuhmi thil vialte a sertu nangmah le keimah a kan sertu Pathian kha a sermi minung hna nih khan an duh paoh in lente an i celh. A cil an chak. Hika zawn hin pakhat khat nih cil ka chau law ka nun chung ka philh kho ti rua lai lo tiah ka ruah. Kan siangpahrang Jesuh Khrih he a cil bak an chak i a hmai ah fak taktak in an bengh. Cuticun duh paoh in lente ah an i celh. Cuticun caan hung kal deuh tikah Pilate nih a tawinak cun Pilate nih hremnak ralkap pawl kha tukter hna. Hika zawn ah Jews nih phung an ngeihmi cu misual mi cu fungvawi 40 tuk siseh ti kha Deuteronomy chungah bia zalo nawlbia an chiahmi a um. Sihmanhsehlaw annih hi Roman kut chungah an pek caah Jesuh Khrih cu Jews phung in voi 40 theng he an tu lai ti hi caṭialtu pawl nih an zum lo. Tam deuh in an tuk ko lai ti hi an chim. Tam deuh in fak deuh in an tuk hrimhrim lai. Fak deuh in an velh hrimhrim lai ti hi caṭialtu pawl nih an chimmi a si. Zeicahtiah sisi ahcun Isaiah nih a timi cu Isaiah nih a ṭialmi cu a hmai hi a rawk dih i minung hi a lo lo ee tete. Aho hi dah a si ti awk hmanh kha kan hngal lo ee tete. Cu tluk rawk dihlak cun an velh. Rom ralkap pawl hi hrem a thiam taktakmi an si. Hi lio hrawng ah hin minung thong 30 hrawng hi vailam ah anmah chan lio hin minung tam taktak minung thong 30 hrawng hi vailam ah an thlai hna an hrem hna ee ti kha an ṭialmi si. Cuahcun ralkap pawl nih an thiam bikmi cu zeidah si an tuah bikmi cu minung hrem dan zeitluk in dah a fah lai, zeitluk in dah an in khawh lai lo ti kha fak taktak ralkap pawl hna nih an thiammi si. Cuticun minung nih a fah khawhnak bik ding ah khan an tuar khawh lonak bik khan hrem an thiamnak kha si ti kha hika zawn caan ah hin vun chim ka duhmi a si. Hika zawn ah an tuknak hna hin thil tampi an hman eh. Cu thil an hmanmi thil tampi lakah pakhat cu zeidah si a cei taktakmi cu si ti cun scutica ti si. Cucu zeidah si ti si si ahcun hi an an fung khi thing khi si. Hika cun hri bantuk hin an hrualmi si. Cu hri chungah cun palang siseh a zummi a harmi pawl khi an chiah hna ti si. Cuticun an tuk hna minung an tuk cangmi hna hi cu an tisa i hliu loin um hrimhrim lo ee. Jesuh Khrih he a tuanbia a ṭialtu pawl hna nih cun a takpum pakhat zeizong te hmanh he zei ka ti lai hma a um lonak hi um lo ee. Fung an ṭhuat hna tikah hin taktalawng bakin an ṭhuat hna ti si. An hrem hna tik hin thil pakhat hmanh an hruk hna lo. Taktalawng bakin an lusik in an kedil tiang hi taktalawng bakin si. A fah khawhnak hnga an paw zong siseh a zei paoh hin an ṭhuat ciammam hna i an chung i tharang te hna khi lang dihlak hin an ṭhuat hna ee. Minung tampi cu hi an hremnak hna hin an thi ee. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih zei ruang dah a thih lo ti si si ahcun Jesuh Khrih cu a Pa nih a tinhpiakmi kha hremnak khan thih kha si loin vancung khua a thi vailamtahnak cungah a thi ding kha a si. Cuticun an hrem hna i an thi hi tam tuk a pawt in a pawt ti si. Nunnak nih thi kan herhmi hi Jesuh Khrih a tuanbia ṭialtu hna nih historian pawl nih an timi cu Jesuh Khrih hi vailam a phak tikah hin a cungah a thi a tangmi hi tlawmte lawng si cang lai. Nunnak nih a herhmi thi vialte hi a reu dih rua ti tiangin an chim. Cu tluk tiangin Jesuh Khrih hi a thisen a luang. Duh paoh in an ṭhuat. Cuticun Pilate nih fung a tukter hna i cu fung an tuknak lawng cun si loin zeitindah si ti cun Pilate inn tual bak ah khan an vun huh ṭhan i ralkap minung tam taktak nih ralkap phu zaruk umnak bu nih Jesuh Khrih cu an hrem. Zeitindah an tuah ti si si ahcun a lu ah hling luchin an chinh. A lu ah hling luchin an chinh hi mi lung a lu ah hling luchin an chinh tik hin hi hling luchin hi lu ah thuk taktak in a inch hrawng paoh hi a pil ti si. Cuticun Jesuh khi a lu zong ah hin a luchin kha an nam i cun cu lawng si loin puan senpi kha an aih i puan senpi khan ei siangpahrang cu upatnak hmu ko seh tiah fung siangpahrang nih ṭhengṭhun a ngeih tawnmi khi ṭhengṭhun a ngeih tawnmi khi zeidah an pek cun fung hreu te an pek. Fung hreu te an pek i a hmai ah an khuk an i bil i siangpahrang cu saupi nung ko seh law tiah sermi minung hna nih khan van siangpahrang kha duh paoh in let lente an i celh. A fung an chuh i an ṭhuatnak e a thil an chuh i a thil ṭhingte an hrukter. Jesuh Khrih cu hi vialte fak. taktak in a tuar. Cun vailamtahnak ah an hruai. Tlang lei ah vailamtahnak lei ah an hruai i vailamtahnak an hruai ah hin zeitindah an tuah hna ti si si ahcun an vailam hi pawng 200 in pawng 300 hrawng hi a rit ee ti an ti. Pawng 200 in pawng 300 a rit i khakha ama an putter ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Cun cu lawng si loin an lu cungah vailam an tahnak hna, vailam an lu cungah hin zei ruang dah an tah hna timi kong kha an ṭial hna. Misual a si cun mithat a si cun lainawng a si hi pa hi ti kha vailam an tahnak hna lu cungah khin an ṭial hna. Jesuh Khrih he zeitin an ṭial ti si si ahcun Jesuh Judah siangpahrang ti an tarmi kha pawng 70 hrawng a rit ve ti si. Cucu Jesuh he a liang ah a hngawng an oih i zeitindah an tuah ti cun tlang lei an hruai hna ah hin zeitindah an tuah hna cun ralkap nih rang cung in ai ci ralbawi nih a hruai hna i a hnu lei hin bia autu a um ti si. Mi autu thawng autu um. Hi bantukin sualnak khua chungah a tuahmi cu hi pa bantukin dantatnak nan hmu ve lai ti hi lampi ah an au cuahmah ee. An au mi vialte hna nih ṭih hna seh ti khan ṭihnak ngei hna seh, sualnak tuah hna hlah seh, Rom khua chungah hin ti kha cuticun an aumi kha a si. Cuticun Jesuh Khrih cu tlang lei ah khan an hruai i atu Bible khi kan phan i Matthai a ngan 26 a hme 34 in 44 he thuk deuh tein vun zoh ka duhmi a si. Johan nih hin thawngṭha a ṭial tikah hin Pathian nih zeitluk in dah minung a kan dawtnak kong cherhchan in thawngṭha hi a ṭial. Sihmanhsehlaw Matthai nih hin zeitluk in dah minung hi kan sual fih kan nun timi cherhchan in Matthai nih hin a ṭialmi a si. Cucaah cun tuzan hi Matthai cherhchan in kan rak zoh tikah hin misual taktak kan si timi hi i fiang tuah hna usih law ti duhnak he zong hin tuzan caan hin vun langhter ka duhmi a si. Ka vun chim ta rih hmanh lai. Jesuh Khrih he vailam cung a thih he a kan dawtnak lawng a lang lo. Vailam cung Jesuh Khrih an tar he a kan dawt tuk, a kan dawt tuk kan ti. A hmaan ko. Vailam cung an tar an tarmi hi a ruang pakhat a um rihmi cu Pathian nih zeitluk in dah sualnak a huat i a fapa Jesuh Khrih hmanh hmanh a luatter lo timi a langhter ti hi tuzan caan ah vun chim ka duhmi a si. Cun Bible tu khan ka vun lut lai i a tang deuh kha kha ka vun chim ṭhan te lai. Cuticun Jesuh Khrih cu tlanglei ah khan an hruai. Zei lei ah dah an hruai ti si cun Golgotha hmun ah an hruai. Golgotha ti cu Latin holh cun Calvary ti kha si. Calvary tlang te kan timi khi Latin holh a si. Hihi luruh tlang an ti hi luruh an chiahnak hmun a si lo. Luruh a umnak hmun zong a si lo, thlan zong a si lo. Zeitu dah si ti cun hi tlang hi luruh a lawh ca tu ah hin luruh tlang tiah an timi a si. Cuticun hika tlang lei ah khan an kal i cucun lampi ah Siren khuami Simon an ton ti kha Bible nih a kan cawnpiak. Hi Simon hi zeitin an ti ti cun vailam tah tung put tar ding khan an hnek ee ti Bible nih ti. An hnek hi vailam hi pu ve tiah an hnek ti si. Hi hi Simon hi Cyrene in a ra. Cyrene cu khoika dah si ti cun North Africa a si. Atu ah hin Libya ram kan timi khi a si. Hi Libya hi Muslim an tam taktak nak kha si. Hi Jesuh chan lio hi chan lio hin zei ruangah dah hika zawn hin Libya hin Jerusalem hika zawn hin zeitia dah rat tiah Bible thiam pawl hna nih an vun hlat tikah annih hi Judah phun chungmi a si Jews mi phunmi a si ve caah Lanhtak puai hmang dingin hika zawn ah hin a rak rat he a si. Cuticun meng zeizat dah ei hlat ti si si cun meng 8 ei hla ti si. Cucu anmah chan lio cu motor zong um lo, zeihmanh um lo. Cuticun Lanhtak puai raithawi ruah ahcun meng 8 bak cu an rak rat hnawhmi si. Hi Simon hi mi van ṭha taktak a si tiah ka ruah. Amah nih cun vailamtah tung put he ai duh bak lo nain a zeitluk in dah Jesuh Khrih a vun fian tik le atu zong hin Jesuh Khrih vailam chawngtu ka si ti hi ai lunghmuih taktak lai timi te he hika ka study lio zong hin ka vun fian ngaingai. Zeicah ti si si ahcun Simon hi Lanhtak puai a ra i tuufa raithawinak caan khi si. Tuufa raithawi ding a ra si hmanhsehlaw hi tuufa raithawinak kha si loin Pathian nih a cohlanmi voikhat ah zungzal ca za ding a cohlanmi Jesuh Khrih tuufa raithawinak vailam put a bawmtu pa khi a si. A sunglawi taktak. Cucu Simon nih hin khuaruahhar ai lunghmuih taktak la timi hi zumhnak ka ngei an hnu ah hin. Zeicahtiah cun hi Simon hi hopa dah si ti si si ahcun Alexander le Rufus pa a si ti. Cuna caudan si ti si si ahcun church father hna Khrihfa hmasa hna i church father hna an si ti si. Cucu Jesuh Khrih an i vun tonnak hin vailam a chawnnak hin Pathian dawtnak a thei beh lai ti kha Bible thiam pawl nih an vun ti. A tangah kan vun zoh si cun cang 30 le cang linak a timi cu Jesuh Khrih cu vailam ah an khai. Jesuh Khrih he oh macuka zawn te vun kir tak duhmi cu Jesuh Khrih he vailam an khai ah hin amah lungtho ten a kut he thi nih a rengh cang dih tikah a kut ten a tha ten an thawn dih cang tikah hin Jesuh Khrih nih a kut he amah tein samh khawh ding khi a si lo ti si. Cu tikah Jesuh Khrih nih hin catialtu pawl nih timi cu lungtho te a chei ti lo nain a tha umnak bikin a chuah e nge ti a pek hnga ti si. A ke zong a kut zong misual mi ca ka kut thir khenh u ka ke thir khenh u ti he misual mi hna ca lungtho tein Jesuh Khrih nih fahnak a tuar dih hnu cucun a pek rih hna ti kha vun chim ka duh. Vailam ah cun an khenh i a timi cu mitsur hang hnit khang he cawhmi kha an pek i a vun te a ding duh lo ee tete. Hi ka zawn hi zei mah ka zawn te hi Bible hi zeidah chim duh ti si si ahcun phungtluk bia ngan 31 a hme paruk pasarih a timi cu a lung a dong cang i ngaihchia lungrethei in a ummi kha zu cu pe hna u ding hna selaw an sifahnak kha i philh hna seh an harnak kha hngal ti lo um hna seh ti hi Judah phung a si. Jesuh Khrih he cuticun a fahnak thei ti hlah seh painkiller an ti mirang nih cun a fahnak kha fah thei hlah seh law cuticun sau deuh awk deuh seh ti kha a fahnak vialte kha i philh dih seh ti kha an duh caah kha mitsur zu kha an pek. Sihmanhsehleh Jesuh Khrih nih a duh lo. Zei ruang dah duh lo ti cun a pa nih a fialmi kha vailam cungah tluang tein tling tein lim a duh ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. A tangah kan vun kal cun vailam ah cun an khenh chih i a thilpuan kha phe an i kah in i ṭhen. Hi a thilpuan hi zei ruang dah an i ṭhen ti si si ahcun ralkap pawl nih an hremmi hna, an ṭhuatmi hna, anmah nih an tlaihmi hna i an tinvo he an hremmi hna thilri he a si tawn tiah an ti. Cucu ralkap pawl hna nih thilpuan an i ṭhenh kha a si. Cucu profet zong nih an rak chim chung cangmi kha a si. Cuticun Jesuh Khrih cu an song. Hika zawn ah cang 30 le cang sarihnak a timi cu a lu cungah cun sual an phawtnak bia kha an ṭial i an benh. Cu bia cu hihi cu bia cu hihi Jesuh Judah siangpahrang cu a si ti hi si. Hika zawn ah ca an ṭialmi hi an thiam taktak. Hihi Jesuh Judah siangpahrang a si ti an ṭial. An thiam taktak. Judah siangpahrang lawng a si lo, vawleicung siangpahrang vialte a si. Nikhat khat ahcun kan siangpahrang he a hung lang te lai, mit vialte nih a hmuh te lai, khuk vialte he lawm tein kan Pa Jesuh siangpahrang a hmuh tikin khuk vialte he lunglawm tein ai bil te lai. Jesuh cu siangpahrang a si te ni khat khat ah hin lawm te mi vialte nih an thangṭhat caan hi a phan te lai. Cucu hika zawn hin an ṭialmi a si. Cun a sinah cun kan theih bantukin mifir pahnih an tah ve hna. Khakha tangah tam deuh ka vun chim te lai. Hika zawn ah hin Jesuh Khrih he vailam cungah a donghnak bik Satan nih tukforhnak phunthum a tuahmi hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi a um. A pakhatnak kan Bible hi kan zoh lengmang tikah kan fian tukmi cu a kan cawnpiak zungzalmi cu zeidah si ti cun Genesis in biathlam tiang he Pathian le Satan ral an i dohnak, ral an i tuknak si ti cu kan fian dihmi si. Genesis biakam biakam hlun biakam hlun Genesis in kan zoh tikah Pathian nih minung kha a ser hna, a dawt tuk hna, amah he nung dingin, amah he zungzal um dingin Pathian nih a ser hna natein zeidah si ti cun Satan nih kha Pathian kha a doh i a minung pawl hna kha a chuh hna. Phundang cun a chuh hna, a lak hna, amah lei ah a ṭanter hna. Cuticun Eden dum in Pathian Eden dum si loin vancung khua Lucifer nih Pathian kha rak doh cang i cucun Eden dum zongah a vun doh ve. A vung kal deuh i kan vun hmuhmi cu Israel mi hna hmang zong Satan le Pathian hi Israel mi nun ah hin an i do zungzal. A vung kal ṭhan i a tawinak cun biakam thar kan zoh si si cun kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim vawlei a rak rat lio ah hin Satan nih hin a do taktak. Tha a timh zungzal, a dawi zungzal. Herod hmangin Satan nih tha a timh i kum hnih tang ngakchia pa vialte thah dingin nawl a pek na tein kan siangpahrang hi a that kho lo ti kha hika zawn ah pakhat vun chim ka duh. Cun a vung kal deuh ṭhan i zeidah si ti cun tlaih an duh, thah an duh zungzal ko. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih he an that kho lo. Satan hin thah hrawh he a duh zungzal. Rawl a ul ni sawm ni caan saupi rawl ei loin Jesuh Khrih um tikah a thazaang a dong dih ve cang. Cu tikah Satan nih a tukforh ṭhan. Vailam in thi kho hlah seh ti he Satan nih hin a lam kip in Jesuh Khrih he a tuah. Ral he a doh peng. Pathian nih minung caan khamhnak ser kho hlah seh, khamhnak hi um hlah seh ti he Satan nih ai timh zungzalmi, a tuah zungzalmi a si. Zeiruang ti cun mi vialte Pathian lei an ṭang le Pathian sin an phan lai ti hi Satan a phan taktakmi a si. Cun hika zawn ah hin Satan nih vailam cungah a tukforhnak a pakhatnak cu dah si ti cun cun aa chawkmi paoh nih khan a lu an thin hnawh i an bia in biakinn hmanh ni thum ah ka ṭhel ni thum ah ka sak ṭhan lai ti na ti lo maw? Khoi Pathian fapa cu na si ahcun nangmah cu i khamh ngat vailam cung khan tan rung ṭum tiah an ti. Mi ai chawkmi nih mipi Satan nih a hman hna i mi ai chawkmi vialte hna nih khan an lu an thin hnawh zei an rel lo an nihsawh an timi cu a bia lila in an vun timi cu khoi biakinn man ka sak lai na ti ṭung ya Pathian fapa ka si na ti ṭung hika zawn ah Satan nih hin a zei tukforhnak a tuahnak Jesuh Khrih Matthai ngan pali chungah kan zoh tikah Jesuh Khrih a tukforh ah khan Pathian a sinak a tukforh cang kha maw? Zeitindah a tukforh ti cun Pathian fa na si ahcun hi lung hi la law changreu ah canter ngat tiah ti cang kha. Hika zawn zong a hmanmi cu khoi Pathian fapa na si ahcun nangmah cu i khamh kun nga ti a sining a Pathian sinak kha Satan hin a vun hnorsuan ṭhan. A vun hnorsuan ṭhan. A Pathian sinak kha vun langhter seh, vun ṭum seh, a nun vun ṭum seh law khamhnak hi tling kho hlah seh ti Satan nih hin a duh tuk i a pakhatnak ah Satan a tukforhtu cu Pathian a tukforhtu cu mipi ai chawkmi pawl an si ti kha kan hmuh. A pahnihnak ah cun zeidah ho pawl dah hman hna ti si ahcun hruaitu tlangbawi upa hna kha a hman hna. Zeitindah an ti ti si cun hika cun timi cu midang cu a khamh ṭung hna. Amah vial aa khamh kho ṭung lo maw? Israel siangpahrang cu si kun lo maw? Vailamtahnak cung khan ta tu te hin rung ṭum selaw pei kan zumh hnga cu. Pathian kha a bochan Pathian fapa ka si a ti. Pathian nih a khamh le khamh lo cu kan zoh fom lai ta. Pathian nih a khamh le khamh lo cu kan zoh fom lai ta rung ṭum seh ti. Hika zawn mun theih ta kan duhmi hna cu kan Bawipa Jesuh Khrih he vailam cung a umnak khan a ṭum kho ko. Ṭum selaw sual phawtnak pakhat hmanh a um hnga lo. A hmaan bak ko hnga a ṭum kho ko. A tuah khawh fawn ko. Pathian a si. Zeiruang ti cun Gethsemane dum ah khan Peter nih ralbawipa a na khaw a pheh ah khan Jesuh nih a timi cu Peter na nam kha a kawng a san. Zeicahtiah zeiruang dah nam in na zuan? Ka pa kha ka hal lai i vancungmi ralkap bu 12 chikkhat te an rung ṭum i a kan khamh khawh ko ti kha na hngal lo maw? Tiah a ti. Hika zawn ah hin Jesuh hika zawn ah hin Satan nih hin a vun tukforh ṭhanmi cu vailam cung khan rung ṭum ngat cucun pei kan i zumh lai cu tiah van tukforh. Hika zawn ah hin Jesuh Khrih he vailam cung in rung ṭum sehlaw nangmah le keimah he khamhnak a hmumi kan um hnga lo. Khamhnak he a um rih hnga lo. Jesuh nih ka bak ah khan a za cang ka celh ti lo tiah ngol seh. Fak bik biachia bik bik in an ti lo khan a za cang ka ngol cang lai ka pa te ti sila a pa nih a cohlang ko lai. Sihmanhsehlaw a ngol lo e lungsau ten Jesuh Khrih nih lungfim ten fahnak vialte a in dih ti kha vun langhter ka duh. A pathumnak ah tukforhnak next tukforhnak a inmi cu zeidah si ti si si ahcun mifir vailam an tahmi pa nih thah dingin an tah vemi pa nih ai thawh i a timi cu Pathian pa na si cun nangmah le nangmah i khamh law kanmah zong hi rak kan khamh ve nga tiah ti. Hika zawn hin Jesuh Khrih hi kan Pa Pathian nih hin a niam bik hmun ah a chiahnak hmun hi a tam taktak. Toidornak in cawrawl einak kuang chung oh cawrawl einak hmun ah a chuak e. Hmun niam bik hmun ah Jesuh Khrih hi a chuah kha a si. Cucu ahcun a phakter e. Cun cu lawng a chungkhar nih zei rel lomi bak ah khin Pathian nih a chiah. Zultu vialte hna tang ai dor an ke a ṭawl dih hna. Hi ka tluk e niam i Pathian nih a chiah he a um hrimhrim lai lo. Cucu zeidah si? Mifir pa nih thah ding i an tarmi pa nih bak nih ai thawh e timi cu a nih sawh ve. A niam taktak bik hmun a phaknak cu hika hmun a si. Jesuh Khrih he bia nih a tlinh lo, an tinak hi bia nih a tlinh lo, an hremnak hi bia nih a tlinh lo, a donghnak bik a zik tiang bak he phan dihlak in Jesuh Khrih he a tem a tuar. Khuaruahhar taktak a si. Philippi a ngan pahnih te kha ka vun rel ta hmanh lai. Tangdornak in cu vialte cu Philippi a ngan pahnih a hme paruk ah timi cu Pathian sinak kha ngaih zungzal mi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cu awk ah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vial cu a hlawt dih i sal sinak tu kha a lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiang a zulh. Vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Cucaah Jesuh min upatnak caah cun vancung i ummi vialte nih si hna seh, vawlei i ummi vialte nih si hna seh, vawlei tang i ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu Bawipa si an ti lai. Jesuh Khrih tangdor taktak in vailam cungah misual hna he an thlai i misual mi hna nih an nihsawh rih. Amah cu hlei in chiakha deuhmi a um ti lo. A donghnak bik bak a pekmi a si. Vancung laksawng ngan bik hi kan Pa Pathian nih hin a kan pek. A ṭha bikmi a ngeihmi a laksawng vialte lakah a sunglawi bik khamhnak ca amah lawng a si khomi kha a kan pek. Amah hi um hlah selaw khamhnak ding he a um lo. Cucu Pa nih a kan pekmi a si. Sihmanhsehlaw khatlei ah thawngṭha tuk ummi cu a pawngah an thlai vemi pakhat nih ai thawhmi cu ka hawi ti cun na ti. Nang le kei cu biaceihnak ai khatmi tangah kan um hi. Biaceihnak ai khatmi tangah kan um hi. Kan sual man kan in ko hi. Annih cu a sual ṭung lo tiah Jesuh Khrih a ṭhatnak a dinnak a aupitu pakhat a pawngah a rak um ve. Cu pa nih cun ai thawh timi cu ka pa Jesuh vancung siangpahrang in na rat tikah rak ka philh te hlah law. Jesuh nih onim Jesuh Khrih ai in zungzal on au lo tein thihnak kha in a mul a meh ding an hruaimi tu bantuk on au lo tein an hrem tikah khan ai in te zeihmanh a fahnak ah khan ai zong ai lo a zaih zong a zai hna lo i hika ahcun vailam cungah cun biadaw taktak nihin ah paradis ah nangmah he kan um ṭi le pa hna ka zun a vun langhter ka duhmi hna cu hi misual pa nih hin mifir vailam an tahmi pa nih hin khamhnak a hmuh. Nang le kei zong hi khamhnak kan hmuhnak cu kan tuah ruangah si hrimhrim lo e. Jesuh Khrih nih vailam cung a lim cang ca tu ah hin nangmah le keimah khamhnak lam hi a um. Cute cu pei a si ko cu. Vailam cung hin Jesuh Khrih kha rak ṭum seh law kan khamhnak hi a tlamtling rih hnga lo. Jesuh Khrih hi Hebrew kan rel sisi ahcun Jesuh Khrih he vancung in a um lio ah vawlei a tum hlan ah a pa sinah timi cu vawlei ah ka va kal lai i an ca nunnak ka pek lai ee tiah ti. An ca nunnak ka va pek lai te bia an i kam. Cu bia an i kammi cu an ca ka va kal lai nun ka va pek lai i cucun na cohlan a si si ahcun ka va kal lai an caah nunnak ka va pe lai tiah ti. Cucun Jesuh Khrih cu vailam cungah cu an biakammi cu ai vei pek tikah Hebrew a ngan pahra mi lei sarih kan riat sisin zeitin dah ti cun an sualnak vialte ka ngaihthiam hna ee an palhnak vialte ka ngaihthiam hna. Jesuh Khrih vailam cung a thih bak ah hin kan sualnak vialte ngaihthiam si. Jesuh Khrih kha vailam amah lawng a thi hrimhrim lo nu le pa hna nangmah le keimah zong vailam ah khan kan thi ve cu. Vailam ah Jesuh Khrih lawng a thi lo kan sualnak vialte kha vailam ah a thi dih cu. Jesuh Khrih nih a phorh dih cu. Ma a inn kha zei ruang ti kan sual ruang a si. A takpum nih hma a huahmi vialte kha kan sual ruang a si. An tuknak cu kan ṭhat lo ruang a si ee. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu eh. Cucu kan luatnak a si ko nu le pa hna. Paul caah hin khamhnak lam phun hnih a um. Paul nih Galatiang ngan panga mi pakhat in pali tiang kan rel si sin khamhnak lam phun hnih a um. Cucu titin ti nawlbia zulhnak in pa sin ton ai duhmi nih cun a dihlak an zulh lawlaw awk si. Pa sin phak khawhnak ding hi miding bak mi ṭha bak a ummi cu vancung khua an phan lai. Mi ṭha bak na si cun vancung khua na phan hrimhrim lai. Pathian mai a dingmi Pathian a tlingmi Pathian sin na phak khawhnak ding hin na ṭhat bak a hau. Na ṭhat bak hau cu na ṭhat bak ve cun vancung khua na phan lai. Na lau men lai mu cucu. Sihmanhsehlaw Bible nih timi cu hohmanh nawlbia zulhnak thawng vancung khua phan mi an um lo ee. Hohmanh an um bal lo, an um lai lo. A ruang cu mi vialte kan sual dih. Paul nih timi cu nawlbia zulh ai timi nih cu a dihlak in a zulh lawlaw awk si te. A pahnihnak cu zeidah si ti si si ahcun vel Jesuh Khrih nih ai rinhmi misual cu a zumhnak thawngin miding ah cohlan a si lai timi kha Paul nih a chimmi a si. Cucu vel a si. Vel cucu ai rinhmi cu vancung kan phaknak lam a si. Hika zawn caan ah hin nawlbia ti ahcun nang le kei cu a tling lomi kan si. Ṭhatnak pakhat a tuah kho timi kan si lo. Sihmanhsehlaw zeitu dah a si ti cun Jesuh Khrih a ngeimi kan si cun cucu kan vancung kainak cu a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Hika zawn ah ka vun langhter duh ta rihmi cu nikhat cu vancung kan phan te lai i Abraham kan hmuh te lai, Noah kan hmuh te lai, Moses kan hmuh te lai, Bible chung nan uar bikmi biakam hlun nan uar bikmi pa pawl hna khi kan hmuh te hna lai. Cun biakam thar ah Paul te hna lamkaltu dangdang hna kan hmuh hna lai. Naite tiang ah missionary a thimi vialte hna kan hmuh hna lai. Hi pawl hna zei ruang dah kan hmuh hna lai ti cun prophet an si ruangah si lo, Pathian nih a auh hna ruangah khan si lo, cun missionary an si ruangah si lo. Tlangbawi an si ruangah si lo, lamkaltu an si ruangah si lo, pastor an si ruangah si lo, zeicah tuah dah vancung khua kan hmuh hna lai ti cun vel thawng in khamhmi an si caah a si. Jesuh Khrih an zumh ca tu khan kan hmuh hna. Nang le kei zong hi vancung khua ni khat khat kan vum te lai mi cu Jesuh Khrih tuahmi kan i rinh dih kha si. Naite ah ka u cung pi nih hika zawn a chim i ka diriam taktak, a tawi taktak natin thawngṭha cun cucu a si rua ti khan ka ruat. Ai rinhmi vialte mah fimnak, mah tinak, mah tuahnak i rinhmi si loin cu thil cung te ai rinhmi te Jesuh Khrih nih a tuah cangmi i rinh te kha ma cucu a si. Cu ai rinhmi vialte hna cu vancung khua kan i tong dih lai ti Bible nih a kan chimhmi si. Cucu Bible nih a kan chimhmi a si. Hika zawn caan ah vun chim ka duhmi cu Jesuh Khrih khamhnak ah hin mi tampi cu Jesuh Khrih sin ah rak ra ti hin Jesuh khamhnak hi rak co kan ti tik hin kanmah kan i zoh hmasa te, kanmah kan i zoh hmasa te, ah sualnak ka tei hmasa thau kan ti cu, ka kuak ka ngol hmasa thau kan ti cu, ka zu ka ngol hmasa thau kan ti, ka addiction khi a ka suai cangmi thil in ka luat hmasa thau, biachia chim ka ngol hmasa thau tiah kan ti, ṭhatlonak kha kal tak hmasa din, cuticun Jesuh Khrih sin panh ding khi kan i tim tawn. A si hrimhrim lo. Cucu Jesuh Khrih nih a kan auh hnawhchan si lo. Jesuh Khrih nih a kan timi cu na sining pi khan rak ra law cuticun keimah nih na ka sin na phak hnu in kan check care lai, keimah nih kan zoh lai, keimah nih mithar ah kan ser lai ti tu khi dakaw a si cu, thawngṭha cu. Cucaah cun kan tlin lo bu in kan sining tein Jesuh Khrih sin kan phanh cun Jesuh Khrih nih mithar ah a kan ser hrimhrim ti hi tuzan caan ah vun chim ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw thawngchia pakhat um. Hi thawngṭha zei a rel lomi paohpaoh cu an donghnak cu Bible nih timi cu ṭih a nung taktak ee. Ka zawn caan zong Jesuh Khrih nih a kan dawtnak kong kan chim lio caan zong hin mi tampi cu zei rel loin kan um kho rih men. Zei rel loin kan um kho rih men, sihmanhsehlaw vun au ka duhmi cu ka zawn ah hin Jesuh Khrih thawngṭha zei a rel lomi, Jesuh Khrih thawngṭha nunnak a co lomi vialte an donghnak cu Pathian thinhunnak innak a si. A fapa Jesuh Khrih hmanh a luat lo misual vialte he kan Pathian nih ni donghnak bia a thinhunnak a toih hna lai. Kan Pathian thinhunnak nih a toih dingmi hna cu misual an si. Cucu Pathian thinhunnak cu hell a si ko. A fawinak cun hell chungah Pathian thinhunnak kha a zungzal in an ing lai. Zarh khat a si lo, thla khat a si lo, kum khat a si lo, a zungzal in zungzal a si lai. Hi hell ah hin khuaruah fak taktak in an ing lai i misual hna nih hin Bawipa, ka ngaithiam tiah an ti lai lo. Zei tu dan chim lai ti cun kei tlak ko Bawipa dan ka tat ko law tiah a ti lai. An i ngaihchih tuk nak kei tlak ko dang ka tat ko zeihmanh ah ka rel lo ti tu hi an biachimmi si te lai. Cucaah cun ka nu le ka pa ku le ka nau hna ka hawile vialte hna tuzan caan hi thawngṭha caan kan ngeih lio tein hi thawngṭha hi zei rel lo um hna hlah usih ti he vun chim ka duhmi a si. Tuan deuh ah ka chimmi vailam cungah Pathian thinhunnak le Pathian dawtnak an langhṭinak te vun chim ta ka duh. Cucun bia ka donghter lai. Vailam cungah hin ka bia ka kir ṭhan si cun Pathian nih a thinhunnak lawng a langhter lo i zeitluk in dah nangmah le keimah a kan dawt he a langhter chih. Zeitluk in dah a kan dawt he a langhter chih. Dawt awk ai tlakmi pakhat hmanh kan um lo cu nu le pa hna. Dawt awk ai tlakmi kan um lo. Kanmah kan nun zong hi midang nih voi tampi a kan dawt lo te nak hi kan khuaruah har tawn. Mi nih a kan cohlan te hna, mi nih zei ah kan rel lo te hna, kan bia an ngaih lo te hna khi voi tampi cu biapi tuk ah kan ruah tawn. A ngaingai ti cun bia cohlan awk tlakmi kan si khi lo cu. Upat awk tlakmi kan si lo cu kan nunnak hi kan i zoh tikah hin hohmanh nih upat awk tlak bia ngaih dingmi zong hin kan i tlak hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu kan Pathian cu a dingmi Pathian a si. Dawtnak in a khatmi Pathian a si. Cu a sinak pahnih cu vailam hmun khat ah hin vailam ah hin cu a sining pahnih cu hmun khat te an i tong. Cu sining cu hmun khat te vailam an i tong. A dinnak zong kha diriamhter a si. Misual zong bia a ceihnak cu ka khan si e. A dawtnak a langhternak zong cu khaka hmun ah khan a si. Cucaah cun Pathian Bible nih timi cu kan zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt khai tin langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah khan Khrih cu kan caah a thi ee. Cucaah cun tuzan caan ah hin Khrih he kan ṭhat lio ah thi lo, kan sual lio ah zeihmanh a tuah khomi vancung kainak ding ca zeihmanh a tuah kho lomi kan si lio ah kan sa nunnak ai pe ti kha tuzan caan ah hin vun chim ta ka duhmi a si. Tuni he ka bia donghnak te ah ka vun ti ṭhan. Tuni he Jesuh Khrih thlan chungah a um anmah chan ahcun thlan chungah a um ni kha a si. Zultu pawl hna cu an thlavai a kian tuk lio kha a si. An lung a dongh tuk lio khi a si. An siangpahrang an i zohchun tukmi, an nunnak pek tiangin an zulhmi, an eidin vialte, an chungkhar vialte, an rian zong kaltak in Jesuh Khrih an zulhmi pa an tlaih tik le vailam ah an thah tik ahcun an lungdong taktak e. An pawcawmnak ca zong nunnak ding ca khuaruahnak ding a har taktak. Ka zawn ah hin zultu pawl hin zei khua dik an ruah ve tawn cio lai ti he ka ruat. Tuni zong ah motor ka mongh pahang ka ruahmi cu zeitluk in dah kan chungkhar hna, kan dawtmi kan pi le kan pu le kan nu le kan pa, kan u kan nau a kan nih an thi e, a thaizing e, zeitluk in dah kan li a len khi mi khi te khi ka suai chun e, zeitluk in dah li a va len maw khi khi a zultu pawl hna nih an tuar hrimhrim lai timi zumhnak ka ngei. Zeitluk in dik an li a len lai. An i ṭhek dih, an tlau dih, an ruahchannak vialte a dong dih, an i tinhmi vialte a tlau dih. Hika zawn ca vun chim ka duhmi hna cu ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, nunnak in re a thei men lai. Na lung dong men le Pathian rian kan ṭuannak, Khrihfabu kan ṭuannak zong hin kan lung a dong men lai. A kai din cang ko lai, vawlei rian hi ṭuan cang ko lang tiah kan ti caan um men ko lai. Cun cu lawng si loin nun pawcawmnak ding zong ah hin a kan rian he a si kho bak lo tiah a timi zong an um kho men. Nunnak life kong zong ah, chungkhar kong zong ah lungdongmi zong tampi ka kan um kho men. Mino pawl zong hmailei kan future kong ruah lungdongmi kan um kho men. Sihmanhsehlaw ka zawn ca van chim ka duhmi hna cu zultu pawl hna nih an theih lomi cu thaizing ah zeidah a cang lai ti kha an thei lo. Thaizing ah muihnak in ceunak ah a tho ṭhan tu ding van siangpahrang, zeitik hmanh a thi ti lo dingmi siangpahrang an ngeih kha annih nih an rak thei lo. Cu ve bantuk zumtu hika zawn ah kan dihlak te he kannih cu kan siangpahrang he thihnak in a tho cang i kan pawng te um zungzal i a kan hruaitu zungzal si. Kan har lio caan zongah, kan lung a dongh lio caan zong, muihnak kan um lio caan zongah, kan si a fah tuk lio caan zongah, kan lung a dongh dih cikcek in bil zeihmanh pek awk kan ngeih ti lo zongah, kan khuaruahnak a dongh lio caan zongah Jesuh Khrih cu kan pawng te a um i a kan hruai zungzal tu si, duhsah te a kan hruai i a vanram nuam ah nikhat khat ah a kan hruai te lai ti he tuzan caan ah vun chim kan duhmi hna si. Cucaah cun cu Jesuh Khrih cu daw in amah naih in amah zul in karhlang zungzal ko hna usih ti he tuzan caan ah hin nan sinah Pathian bia chim ka duhmi a si. A ṭhami um cun Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.